Croeso i gynllun ffitrwydd Tŷ Ffit. Mi fydd yna 3 fideo ffitrwydd yr wsos i chi ddilyn. Fydd un yn canolbwyntio ar y corff cyfan, un ar gyhyra'r rhan isaf y corff ac un ar gyhyra'r rhan uchaf y corff. Fydd y lefel yn mynd yn anoddach fel mae'r wsnosa yn mynd yn ei blaen. Croeso i chi mynd ar lefel yn anoddach eto wrth gynyddu nifer y reps neu nifer yr ymarferion. Ac ar ôl wsos 4, mi fydd angen codi lefel y pwysau. Felly, kettlebell newydd a trymach o wsos 5 ymlaen. Os ydych chi yn teimlo'n sal neu yn teimlo fatha bod chi am gael anaf ar unrhyw amser, stopiwch y cynllun a cerwch eistedd lawr. Cofiwch weithio i'ch gallu'ch hunan. Os yw rhywbeth yn brifo, yn teimlo'n anifyr, yn boenus neu bod chi'n ben ysgafn neu'n teimlo sal, stopiwch y fanna, peidiwch â cario ymlaen. Ac os gennych chi unrhyw gyflyrau meddygol, cerwch chi wirio efo'ch doctor gyntaf cyn cychwyn y cynllun. Ac hefyd, yn ychwanegol i'r fideos ffitrwydd, mae yna 3 fideo byr yn cynnwys ymarferion hyblygrwydd, cydbwysedd a symudedd. Os di hyn yn elfennau ffitrwydd a chi'n teimlo bod chi angen cryfhau, gnewch y fideos yma yn rhan o'ch rwtîn dyddiol hefyd. Pob lwc i chi gyd efo'r cynllun. Mi fydd o'n heriol, ond wrth barhau, mi fyddwch chi'n teimlo'n well, yn fwy agniol, ac yn y pen draw, mi fydd o'n gwella ansawdd eich bywyd.